اللهم بارك لنا بهذه التسمية، ونسألك بركة لنا وما نوينا برحمتك يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. أعيذك بالواحد الشريك الحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا غلام، سميتك بما سماك الله، أحمد عناية هادي بن أحمد سبحان. بارك الله. سميتك بما سماك الله، أحمد عناية هادي بن أحمد سبحان. بارك الله. سميناك بما سماك الله، أحمد عناية هادي بن أحمد سبحان. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا في هذه التسمية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا واهدنا وثبتنا على نهج الاستقامة. اللهم اجعل هذا الغلام المسمى أحمد عناية هادي بن أحمد سبحان في زمرة عبادك الصالحين، واجعله في طاعتك وطاعة رسولك، واجعله يا رب العالمين من البارين بالوالدين برحمتك يا أرحم الراحمين، واحفظه بحفظك من كل شيطان مريد وجبار عنيد برحمتك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita melanjutakan nang minggu tadi. Minggu tadi sampai kepada huruf ya, berarti tuntung sudah Bismillahirrahmanirrahim. Telah berkata Syekh, Syekh itu tuh gelar yang ditujuakan kepada orang yang dituhaakan dan dianggap panutan, itu standarnya. Kalau secara bahasa, syekh itu di atas 40 tahun. Al-imamu, al-imam itu, kata imam, al-imam tu nah, menurut Syekh Muhammad Nawawi, artinya al-muqtada bihi. Itu imam al-muqtada bihi. Muqtada bihi itu orang nang diumpati, orang nang dicontohi, panutan, itu muqtada bihi. Telah berkata seorang syekh yang juga seorang imam, yang juga seorang yang alim dan allamah. Alim dengan allamah tu belain. Al-alim, orang nang berilmu. Siapa haja menuntut ilmu, kemudian belajar, paham, tahu bahasa Arabnya, alim. Secara maknawi nang mendalam, alim itu baisi ilmu dengan anugerah Allah, kemudian diberikan kepadanya paham yang benar, kemudian diamalkannya, hanyar inya kawa disambat alim. Kaitu. Kemudian al-allamah, nang itu lain lagi, taharat lagi dari alim. Imam Nawawi menjelaskan, ai al-alimu jiddan di sini. Alim banar, kada sakadar alim aja, tapi alim banar. Pengaran allamah. Huruf ta nang di hujung tuh, allamah. Nah, huruf ta kalau tuh di hujung tuh, itu hurufnya ta marbutah, tapi dibaca bunyinya ha. Madrasah. Nah, padahal madrasatun, allamatun dibaca allamah. Menurut Imam Muhammad Nawawi, itu falha'u lil mubalaghah. Itu untuk mubalaghah, yaitu super, superior. Jadi hati-hati jua manyambat urang lah. Iya. Ni jar alim allamah banar, diulah gagayaan, jangan, tasalah andak, enten, tasalah andak. Dan itu bujur. Kemudian hujjatul Islam. Hujjatul Islam itu gelar jua bagi syekh tadi. Sudah syekh, imam, alim, allamah, lalu gelar sidin masyhur di zamannya Hujjatul Islam. Apa garang hujjah tu? Hujjatul Islam ya, sidin tu Hujjatul Islam. Hujjatul Islam itu, kata Imam Nawawi, hujjah itu adalah gelar yang diberikan kepada seseorang yang sudah mengumpulkan, memahami, mengamalkan bi aktsari sunnah, sebanyak-banyaknya sunnah Nabi, barataan digawinya, barataan diamalnya. Dari sunnah yang masyhur sampai sunnah nang kada masyhur. Dari sunnah nang nyata urang banyak tahu sampai kepada sunnah nang halus-halus digawi sidin barataan. Walam yafuthu minha, kadada tatinggal manggawi sunnah-sunnah Nabi tadi sabarataan tu, illa yasir, illa yasir, kecuali sedikit banar. Yasir tu babaya. Jaka 100, 95% digawinya sunnah, lima aja nang kada. Nah, itu yasir tak? Orang nang macam ini, guru yang seperti ini, orang alim yang begini, syekh yang begini bergelar Hujjatul Islam. Hanyar kawa diberi nama, diberi gelar hujjah. Jadi, mendapat gelar hujjah itu kada gagampangan. Amalannya semuaan sunnah Nabi digawinya, kecuali sedikit jua nang kada. Dari amal badan, amal lisan, amal seluruh batang tubuh diamalkan. Baru-baru bahanyar urang tu kawa disebut Hujjatul Islam. Kalau kita kan yang umum-umum aja, puasa sunat gitu. Nah, kalau Rasulullah, semunyaan nang digawi sidin menjadi sunnah dikerjakan oleh umat, kecuali nang dikhususakan gasan sidin aja, nang kada kawa ditiru. Misalnya Nabi kawin bisi bini labih pada ampat, nah, kada kawa kita meniru. Nah, ada hal-hal nang khusus bagi Rasulullah aja, bagi kita kada kawa. Nah, selain itu sunnah. Hujjatul Islam ini manggawi sunnah barataan digawi sidin, kecuali sedikit jua nang tertinggal, yafuthu minha itu sedikitannya. Itu Hujjatul Islam. Siapa nang bergelar Hujjatul Islam? Imam Ghazali. Siapa nang bergelar Allamah? Imam Ghazali. Siapa nang bergelar alim? Imam Ghazali. Siapa nang bergelar imam? Sidin. Siapa nang bergelar syekh? Sidin. Bila bergelar imam, maka pada saat sidin hidup, sabarataan urang berkiblat baimaman ka sidin. Bukan hanya sembahyang aja, ilmu barataan maumpat ka sidin. Ada masalah, datang kepada sidin. Itu imam tak? Di zamannya beliau Asy-Syaikh Al-Imam Muhammad Al-Ghazali bergelar imam. Jadi barataan guru-guru di zaman sidin tu takluk mengikuti, maumpati. Kecuali sedikit jua yang memusuhi. Ada aja pang nang memusuhi, kada mau pang kadada, pasti ada. Cuman di aksarnya, rata-ratanya inggih, rata-ratanya bersetuju. Maka orang tu bergelar imam di zamannya. Contoh wadah kita nang nyata banar Syekh Abu Amin Badali Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Syekh, ya. Apakah sidin masuk kepada makna imam? Ya. Diumpati urang banyak, sealamanan masuk. Apakah sidin alim? Nyata ya alim. Apakah allamah? Ya. Dari ilmu bahasa, dari nahu, saraf, balaghahnya menguasai sidin. Bahkan di luar kepala hafal beberapa kitab tentang pelajaran bahasa, seperti kitab Alfiyah Ibnu Malik dan lain-lain. Itu alat bahasanya. Kemudian beliau juga hafal Al-Quran dan hafal tafsir Al-Quran Jalalain. Itu nang katahuan, lain nang kada katahuan di bidang Qur'annya, termasuk menguasai cara baca Quran dengan qiraat sab'ah. Qiraat sab'ah itu teknik baca Quran tujuh macam. Kita umumnya kita ni barataan hanya satu macam, yaitu Imam Hafs. Yang kita baca nih, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Imam Hafs, mimnya panjang, Maliki yaumiddin. Tapi ada nang mimnya handap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, ada nang handap. Pas kita mandangar, bungul banar gitu aja imam handap bacaan, salah sako. Padahal kita kada tahu, padahal dasar ada qiraahnya kaya itu. Nah. Ada jua macam-macam eh, karena kita kada tahu. Nah, menguasai jua sidin qiraat tadi sampai kepada apa ngarannya, tilawahnya. Tilawah itu mengaji balagu jar urang tu nah. Lalu allamah, fikihnya mintu jua sidin. Nang nyata banar Syafi'iyah, tapi beliau menguasai jua dengan pendapat imam-imam lain, yaitu madhab nang ampat. Itu nang hidup takait sezaman dengan kita tadi. Nah. Apakah hujjatul Islam? Ya. Di mana hujjahnya nang nampaknya? Sidin sembahyang nyata banar nang sunnah bajamaah. Bagi pian yang biasa kenal baca manaqib dan sering mendengar cerita beliau, di antaranya cerita orang yang dekat dengan sidin, bahkan orang guru sidin, sidin termasuk orang yang selalu mengamalkan sunnah Nabi, sabarataan bila tahu pada ngintu suah digawi Nabi, digawi sidin. Artinya mengamalkan sunnah tuh, walaupun sakali ja sidin, asal taumpat tagawi. Minta nah. Mun kita nang awam nih, nah, nang gonol-gonol ai dulu. Nah. Dan menjadi hujjah. Karena banyak mengamalkan sunnah. Mbah sidin ialah babaju, basa, apa, barataan ya digawi sidin, dari cara berpakaian, cara makan. Sampai kawin, hah? Sunnah Nabi kalo ampat, jangan nang ini aja nang diunting. Banyak sunnah nang lain lagi gawi kita. Nah, gawi. Digawi sidin jua sunyaan nih semampunya. Lalu kalau Imam Muhammad Al-Ghazali, walam yafuthu minha illal yasir, kadada nang tertinggal daripada manggawi sunnah Nabi itu kecuali sedikit aja. Tambahan dari Imam Ghazali menjelaskan kepada kita supaya kita nih tahu. Ada orang bergelar Al-Hafiz. Al-Hafiz. Kenapa bergelar Al-Hafiz? Karena orang yang bergelar Hafiz ini telah menghafal mi'ati alfi hadisin, 100.000, 100.000 hadis dengan matan dan sanadnya. Nang sidin bergelar Hafiz ini dengan rentengan silsilah riwayatnya hafal. Imam Bukhari maambil dari siapa mendengar? Dari si anu, guru sidin. Nang mendengar nang ini dari siapa? An, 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 sampai ke sahabat, sampai ke Nabi. Jadi sebuting hadis handap tuh kisah riwayat di belakangnya panjang. Nah, 100.000 hadis lengkap dengan itunya, hanyar bergelar hafiz. Kita membaca inilah, napa ngarannya, maukur kepada kita, siapa ada kita ya kalau jangankan 100.000, 100 saja ngalih. Ya, apalagi kita bukan pesantren, hidup di perkotaan pulang. Dari 100 tuh, ayo kok, ayo, ayo. 10 pang adakah, Cil? Hah? Kaya apa guru kaya ini ja? Ya, ada kena caranya nang sekira taenteng. Mun handak di akhirat bakumpul di padang mahsyar, tatulis sebagai orang ahli hadis, takumpul orang-orang nang lisannya beriring dengan lisannya Nabi karena baca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paling kada inya hafal 40 hadis. Paling kada dah 40. Niscaya di akhirat, di padang mahsyar dikumpulakan dengan orang-orang ahli hadis nang hafal nang kaya tadi. Ada nang hafal 100.000, 100.000. Wal hakimu, hakim, tu tadi gelarnya hafiz. Kalau ada orang bagelar hafiz, berarti 100.000 hadis di luar kepalanya, berikut dengan rentetan riwayatnya. Dan inya pinandu, hadis ini dari mana, dari mana, dari mana, dan inya pinandu nang disambat-sambat tadi lengkap dengan cerita manakib hidupnya. Baru hafiz. Kemudian wal hakim, orang bergelar hakim jar Imam Nawawi. Gelarnya hakim, yaitu orang nang mengumpulakan di otaknya hafal salasati alaf, salasah tu tiga, alaf tu ribu, 3.000 hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu bergelar hakim. Jadi hakim tu apa? Hakim bahasa kitanya. Hakim, Bang, hakim. Orang yang diperbantukan untuk sebuah keputusan pada saat masalah. Hakim, pemutus perkara. Itu 3.000 hafal hadis, berikut nang kaya tadi jua. Anunya, sanadnya kah atau matannya kah? Sekadar kita mengetahuani. Ini menurut Al-Imam Muhammad Nawawi, hafiz itu. Di dalam kalam nang lain, hafiz itu sakada ada jua nang lain dah. Itu 300.000. Menurut sebahagian orang yang dapat diperpegangi perkataannya di zaman kita wayah ini, yang termasuk dan diakui sebagai hafiz adalah Al-Habib Al-Arif Billah Ad-Da'i Ilallah Habib Umar bin, nah, Habib Umar di mana? Di Tarim, Hadramaut, pimpinan Daril Mustafa, tergolong kepada orang nang pantas mendapatkan gelar hafiz. Lebih daripada 100.000 hadis di kepala. Menurut murid sidin Al-Habib Munzir, itu hafalnya 300.000 hadis tu. Adalah guru lah jar orang kaitu, hebatnya eh. Nah, HP tu ja belain lo. Ada nang RAM-nya sekian, kemampuannya sekian. Kemudian di dalam HP tu ada apa ngarannya? Chipnya kah? Nang gasan menampung data tu, nah, bila ganal, muatannya ganal jua. Nah, HP haja kawa memikirakan menampung benda tu, kadada ruhnya tu. Apalagi ada ruhnya. Nah, kaya itu aja, kada ngalih-ngalih. Asa kada kawa aja seorang. Nyawa sangka buruk bedahulu lo kada kawa eh. Coba sangka baik aja Allah mangawaakan, kawa eh. Pas kada kawa, ya hai Allah, pian pang maha kawa. Malah himung, kadada jadi pikiran. Hah? Iya lah. Dikawaakan syukur, kada dikawaakan dasar syukur, dasar memang kada kawa jua. Itu. Ini badahulu dah maniwas, ah, kada kawa kita. Kenapa? Dan gelar nang lain Imam Ghazali tadi Barakatul Anam. Apa makna Barakatul Anam? Yaitu Zainuddin, hiasan agama. Dikala beliau hidup, agama terlihat indah dengan adanya sidin. Nah, itu Zainuddin tak? Jadi kalau ada seorang ulama yang hidup di masanya, ketika beliau hidup, agama Islam terlihat indah di mata orang lain. Baik di mata mukmin muslimin, begitu pula di mata orang nang kada mukmin. Mereka melihat, Islam indah, Islam baik, Islam bagus banar. Orang itu berarti adalah tergolong dapat cipratan Zainuddin, yaitu Barakatul Anam. Berkah manusia, berkat. Telah dilahirkan sidin nang intu, yaitu Imam Ghazali yang bernama Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali nih, itu dilahirkan tahun khamsina wa arba'mi'ah. Arba' tu ampat, mi'ah tu ratus, 400 tambah 50 berarti 450. Nah, dari susunan nang kaitu aja indah banar. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Si anak nang terpuji ni lahir dari anak nang terpuji, lahir dari anak nang terpuji, melahirkan orang nang katuju memuji, yaitu Hamid. Ah, ngarannya aja nyaman ya lo. Jadi bagus apa, memberi ngaran tu nah, bagus-bagus ke anak, bagus. Barang siapa memberikan nama kepada anaknya dengan nama serupa dengan nama Sayyidil Wujud sallallahu alaihi wasallam, maka anak itu sudah dinazrah badahulu oleh Rasulullah dan tergolong orang dapat syafaat karena berkat syafaat nama Rasulullah. Boleh Ahmad, boleh Muhammad. Di mana ada ngaran tempat namanya Tusi, negeri Tus. Wa tawaffa biha, dan sidin meninggal di kampung itu jua. Meninggalnya sidin sobihah, bisukan subuh. Harinya hari Isnin, yaumal Isnin, yaitu hari ke-14 di bulan Jumadil Akhir. Nah, jadi tanggal 14 Jumadil Akhir sidin meninggal. Berarti haul Imam Ghazali, kalau dihitung haul jurang per tahun, tepat pada tanggal 14 bulan Jumadil Akhir. Tahun khamsa wa khamsamiah, tahun 550. Fakana umru khamsan wa khamsina sanatan, adalah umur sidin itu 55 meninggalnya. Nah. Kemudian Al-Ghazali. Kenapa bergelar Al-Ghazali? Bitakhfifi zai nisbah ila Ghazalah qaryatin min qura Tus. Ghazali itu ngaran kampung sidin. Kampung sidin itu qaryah, desa, dusun sidin ngarannya adalah Ghazalah. Berada di tempat yang taluas ngarannya Tus. Ghazalah itu kampung sidin. Nang taganal adalah Tusnya, yakni At-Tusi. Makanya gelarnya Al-Ghazali At-Tusi. Yakni Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, urang Ghazalah, dan asal kampung kadiamannya yaitu Tusi. Tus tadi, yaitu sebuah pemukiman pedesaan Tus itu dekat dengan negeri yang bernama Naisabur. Naisabur itu adalah ibu kota dari Khurasan. Khurasan itu parak dengan negeri Iran. Iran, Iran wahini, Iran. Negeri Iran ada barat, ada timur, ada selatan, ada utara. Di bahagian arah timurnya itu ada Khurasan. Dekat Khurasan nih ada kampung ngarannya Tus tadi. Dalam Tus tu ada kampung lagi ngarannya Ghazal, lalu bergelar Ghazali. Kenapa pentingnya orang-orang bahari menulis secara lengkap? Supaya dikenal dan diketahui asal muasal. Urang mana guru tuh? Urang sini aja, kada tahu ikam. Urang mana, urang mananya? Berarti kurang tahu ngarannya. Nah, di dalam kitab ditahuakan kaitu. Guru, misalnya anggap aja orang baca manaqib Syekhana Al-Arif Billah di Martapura. Siapa sidin? Gelarnya siapa? Guru Sekumpul. Siapa ngaran bujur sidin? Anu Muhammad Zaini. Bahari ngarannya siapa? Kusairi. Ya, kan lengkap lah. Orang mana sidin? Orang Martapura. Martapura tuh luas. Di mana asal? Di Sekumpul tuh pang. Wayah apa ka Sekumpul? Tahun berapa? Sebelum ke situ di mana badahulu bagana? Nah, kayak itu nah. Oh, dulu aja asalnya di keraton. Tahun berapa di keraton? Nah, sebelum ke keraton pang sidin dilahirakan di mana? Di Tunggulirang. Nang itu lengkap orang bakisah tah. Tujuannya apa? Biar membekas. Itulah fungsinya sirah nabawiyah itu disusun orang kisah Nabi secara lengkap agar membekas bagi kita ketika membaca sirah nabawiyah. Begitu pula dengan manaqib para masyayikh ditulis secara lengkap agar membekas di hati orang yang membaca. Jadi betul-betul mengenal. Jadi kiranya Allah Subhanahu wa Ta'ala mensuciakan rohani sidin dan senantiasa melimpahkan nur cahaya kepada kubur sidin tadi. Amin, jar sidin. Ai istajib ya Allah. Nah, culihati amin nang itu nah. Culihati dalam kitab tuh amin atau nang kada bisi kitab sama aja mendangar itu jua. Amin. Artinya istajib ya Allah. Istajib tuh kabulakan ya Allah hai. Nah, jar urang Banjar. Kaya apa membacanya? Amin. Kaya itu aja sadang panjangnya. Jangan amin. Nah, itu lain artinya. Timbul minnya bakajut. Itu artinya anu apa? Selamatakan, amanakan. Nah, amanakan. Atau ada jua nang baca tasalah. Amin. Yang terpercaya artinya. Jadi mun han, ya kalau lah patut jua pang tahu, patut aja tahu. Ya, walaupun kada tahu banar. Nah, satu membaca dari hati, nang kedua tadi apa? Asal tahu makna barang tahu arti. Nah, amin. Sadang kaya itu A-nya di muka tuh ada kaya tanda bendera, berarti anam harokat. Nah. Amin. Jangan jua panjang banar. Amin. Nyawa benyanyi sembahyang. Kan ini sedikit digayakan, cuman artinya tuh nah, kalau ada orang yang berdoa, kemudian kita di belakang, jadi aminnya itu kalau di bahasa Arabakan, panjangi membaca a, kemudian minnya sadang panjangnya, ujung pang. Amin. Mun kita nang biasa standar urang kita mendangar, amin ya Allah. Nah, itu tabagus sedikit asa amin. Nah, nyaman. Jangan amin. Jika jar malaikat percaya. Ya ai, ya ai, jar malaikat. Hah? Karena menyambat amin, amin aja. Terutama bacaan di sembahyang. Nah, kalau di luar sembahyang masih dimaklumi. Kalau dalam sembahyang, sunnah kepada jamaah, kepada makmum untuk menyahuti Fatihah dengan membaca amin tadi. Nah, Mun masalah di SMS tu, di WhatsApp, manulis kada usah basoal lah. Handak A-nya sebuting kah, A-nya 18 buting kah, hanyar I-nya dua buting, kada usah bakalahi. Karena itu bahasa Indonesia kadada tajwidnya. Kenapa basoal? Kada, iya ada kam. Bujuran tak? Nah, lain jaka dibaca di muntung. Mun dibaca di muntung maka mam harus pas pang. Kayapa pian? Anu, tulak kah jadi? Insya Allah. Tu lain tu artinya. Nang si bujuran, nang bihinu kam loco-loco bujuran tu lah. Jar sikung malang kam jadi kah tulak? Anu, insya Allah. Ada kana dah. Nang saikung nyawa pang tulak lah empat. Insya Allah. Nah, tiga ni lain-lain artinya. Kenapa jadi nang ini ni dinahapi? Ini sunnah Rasulullah. Bahkan di Quran ditulis, di Quran disuruh maucapakan kalimat tuh supaya pakai insya Allah agar kada gugur menjadi janji. Lah, wadah aku lah, isuk jam 9. Buhannya sudah menyembalih dah kambingnya tuntung. Lah, ya tenang aja, kena aku kasih itu. Itu janji nang ai. Janji tu karena kada babuat insya Allah memastii nilainya, tapi babuat insya Allah. Ija, gampang aja kena. Insya Allah. Asal jangan insya Allah urang Banjar, biasanya marga koler. Lalu babuat teh, artinya sudah badahulu bapadah nih bila ba insya Allah pacangan dasar kada datang. Bila niatnya nang kaitu membaca insya Allah, ini kada dapat pahala. Bilanya membaca insya Allahnya memang karena sunnah, nah innya bujur-bujur, sya'a-nya bujur-bujur, hanyar Allahnya tiga suku kata. In satu, sya'a dua, hanyar Allah. Karena bahasa Arab disambung, in sya'a Allah disambung karena pakai baris, insya Allah hanyar kana. Mun dibaca bakajut, insya Allah menjadi insyaun Allah, artinya penciptaan insyaun. Nah, mun makna insya Allah itu isinya nang dipaham bahwa kalau Allah mengizinkan, kalau Allah menjadiakan, kalau Allah nang menakdirakan, kalau Allah nang maaturakan, ayuha. Itu makna insya Allah. Berarti setiap mengucap insya Allah, orang ini melepaskan dirinya dari maakui harat, maakui kawa mamastiakan, maakui kawa manantuakan, lalu dibuatnya insya Allah, nilai itunya nang sunnah. Itu pembukaan dari Imam Muhammad Nawawi menjelasakan tentang Syekh Al-Imam Al-Akbar Barakatul Anam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Kata Imam Muhammad Nawawi, alhamdulillah itu maknanya kullu hamdin lillah. Setiap, semua, sabarataan puji-pujian lillah, milik Allah, bukan milik nang lain. Kullu, barataan, kadada nang tertinggal-tinggalnya. Kul, barataan, kadada saiikit tertinggal, kadada. Setiap hamd, setiap pujian, pujian macam apa aja, pujian apa aja, kul, barataan, lillah. Nah, ujar sidin, masuk ka dalam makna barataan pujian tu milik Allah, samuaan mahamid, semua kalimat-kalimat puji-pujian yang diucapakan oleh malaikat. Malaikat aras baisi puji-pujian kepada Allah. Malaikat kursi kaitu jua. Atbaqis samawat, penduduk di tiap-tiap tingkatan langit. Berarti langit pertama ada sukan, langit kedua ada sukan, langit ketiga ada sukan, langit keempat, kelima, keenam, ketujuh, setiap lapisan tu ada penduduknya. Dan penduduknya ini sabarataan suah ditamui oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mana sidin Isra wal Mi'raj. Maka cocok haja Imam Muhammad Nawawi memadahakan sukkan, sukkan tu penduduk atbaq, tiap tingkatan di langit tu ada jar sidin. Urangnya ada, cuman balalainan inya babacaan. Di langit pertama apa, langit kedua apa, langit ketiga apa. Setiap puji-pujian mereka itu lillah, milik Allah jua, kepada Allah jua, untuk Allah Ta'ala jua. Jadi sidin ni maisaratakan gaya menulis saja sudah menunjukakan siapa sidin, Imam Nawawi lah, wali pang. Jadi ujar sidin, sabarataan puji-pujian nang suah diucap para nabi-nabi barataan tu, imma itu Nabiullah Adam alaihissalam, imma Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barataan tu lillah. Barataan tu lillah. Masuk jua ke dalam puji-pujian nang tadi bilanya alhamdulillah. Kalimat itu sabarataan masuk puji-pujian tu ke situ. Imma itu milik malaikat, imma itu milik para nabi, imma itu milik para wali, imma itu miliknya para ulama. Bahkan jami'ul khalqi, sabarataan makhluk. Jadi setiap makhluk ni memuji kepada Allah. Iya. Nang di banyu iwak, sampai kepada nang di banyu iya, nang di darat iya. Barataan binatang tu memuji kepada Allah karena jar Imam Muhammad Nawawi, wa jami'ul khalqi, semuaan makhluk. Entah itu makhluk nang haram dimakan, kucing haram dimakan. Nah, apalagi harimau. Nah, maupun nang lain-lainnya. Nya haram dimakan, tapi boleh dijapai kucing tu. Dimakan, disumbalih kada boleh, haram. Harimau boleh aja digaduh mun wani. Anu. Ini batas terus ya. Banyak orang Arab bagaduh nang itu. Ih, harimau. Cuman tu haram dimakan. Mudahan beberkah aja. Dan beberkah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.